Hello guys, tuni kho hi khompi a kache gon e. Diang chui boi lo. Himalaya chi langa khu lu tha lo apa. Sei ni. Hung kitung en do pa lai in. Tua kipat doh ding tai, guys. Bye bye, guys. Hi guys, ka koi pha the na. Pha chan to ta o, lampi du da lo. Phaipha ho tam uva. Pasal a numei a. Mi ijat hi va. Pasal chu mi ijat. Kei chu la nungah ho ham kiti. Na miao chu iti ji ana ho a. Tui hi. Tu jingkah bon tui dom. Odin. Sa on na. Seipi tong. Hung thip thok bel na. Tujan a changlha ka lah lhon in rai tao le ka neh sah lhon. Ka ga sem le gang che la ni a chai lo hi va hi lo chu. Na. Ai, ai, i mo pe na. Thovin, thovin i mu tao te. Tao tang, tao tang ka ti le, kang che a to thova, khova ahi sa pon lhep got. Tho di nge ba ti. A changlha ni a che he lo jo val lu ba. Al te ti ni. Dong ta ni. Pin do na. Nangni bong ki ha le. Ai no chu le to tho cha ten. Haulian sport shoe si ti a si nom. Doi le ti pha lup i. Nani ha ki na si. Na sam chu tuma chung che lo. Kiang ko Ryan na bang. Akil ya tam di. Hey, ka pal sa. Ui rul langa ngol pa hon. Kiang ko an sa. Koi na phata. Nung video la le tang hoi. Koi tu tan na dei na la. Na von, na toh na von, um che. Mi pa singset, mi nu singset hi a jana, a chang se a kivon bang chun. Tulai tai no, kholai sungin va le le ama chu ipi ti diu ham. A soh kisuh lou ham, ahilou a le. Chatvaina khat anei in. Tia chu jan von kiti le sun von chu ate kei cha. Lhagao hin huai. Sukhen ngai. Natohna von in nang houin kikai thei pon. Natohna manchah pumin jong houin kikai thei pon. I bazar kaina thil ho pumin jong Pathen houin kihung thei pon. Hitia chu thil hin aphat aphat anei. Hijeh a chu muthim von ho chu paisa uvin lang, khovah von in kivon u hite. Muthim von ha, khovah von ham kihel lou vai. Abang hin kichom pol le kihal sau sau. Kihethei talou. Leiset chonna le, vannoi chonna le, Christian te status hi phatecha ivet kah jing diu dei um in ahi. Hijeh chun muthim natoh kiti chu khovah sunga kibol nom lou ho chu na. Mi mu a, houin sunga kibol thei lou ho chu. Nanu napa anga nabol ngam lou ho. Hoilai ham khopam a Christmas jan teng koimacha behseh git kihet louna naga bol, khovah louna nabol ho chu paisan. Haosa hon amu louna diuva bazar lampia nahinkho man chu paisan. Na example. Hoiya houin sunga ju hung kham lut a. Ngaise da leu hen, kum khat conference a vang. Kalung ana in thu a kasei thei tapon. Amin vang kasei lou ding, khangthah ho ahi. Houin sunga lailai katou ahi. Kakoma hung chu nam jeng ahi ju kim. Na kasan, ka sermon jong chu ahung doh thei tapon. Pastor Letlen chu imacha ahipoi. Gamkai lamkai ho chu imacha ahipoi. Hiche ho chu mihem in aja thei talou le, hingjing Pathen beh kija le kati. Ti jong chu ibol jou lou pa le. Na kasa mong mong. Jeh a chu kei bon, ai, kalunggel a, gamkai kiti a thah talou ding a kalung na behseh a kagel. Lema kasei bangin, keiho vang tuni kipa umtah in kamu behseh a pu, kum ijat na, Pathen kathangvah e. Hiche sanga jong hi khantouna in kitet u te na. Kana sei sei.